Góð tímasetning. Já, komiði sælir góðir áhorfendur. Verið velkomin með Sport TV hingað í Fagralundin. Hér er að hefjast úrslitaleikur Íslandsmeistaratitil kvenna í blaki. Og það er heimaliðið HK sem tekur á móti Aftureldingu. Við ætlum að fylgjast með þessum leik og lýsa því sem fyrir augu ber. Stefán Jóhannesson og mér til aðstoðar er Valgeir Hilmarsson. Já, leikurinn er hafinn og þetta verður mjög tvísýll leikur, það er nokkuð ljóst. Við erum náttúrulega komin í 5. leik. Liðin búin að spila 4 leiki og hafa skipt á milli sín sigurunum. Hér er allt undir og það er ljóst að bikarinn fer á loft í kvöld. Það verður háspenna. Það sé ljóst að þessum
fyrstu snertingum sem við höfum séð. Það verður hart barist hér í kvöld og það eru gestirnir sem að fá fyrsta stigið. Leikmaður númer 15 sem að setti það, Kian Kincaid. Og það er Kristín Salin með uppgjöfina og hún skilar stigi í hús. Elisabeth ætlaði líklega að sleppa þessum bolta. Hann sildi út fyrir en fékk hann klaufalega í sig. Og staðan er 2-0. Gestirnir fara vel af stað. Kristín Salin heldur áfram að gefa upp. Hjördís tekur á móti og uppspilið frá Birtu og Fríða sækir á miðjunni. Það er varið. Nær afturhelding sókn. Kate Jessel setur boltan auðveldlega yfir. Þá er það Hjördís, setur boltan yfir en vantar aðeins bit í sóknina núna. Frábæra varnir hins vegar. Þá er það HK með tækifæri, þetta er varið. Kate Jessel fyrir afturheldingu og þetta er líka varið. Nei, boltinn út fyrir. Rosalega skorpur. Við erum bara rétt að hitna hérna við lýsinguna og það er alltaf að fara límingunum. Þær eru búin að koma sterkar inn núna, bandræksstelpunar fyrir afturheldingu. Það hefur verið að klára sóknar fyrir þær. Já, Kian Kincaid númer 15 og Kate Jessel númer 13. Og það er Kristín Salin Þórhalsdóttir, uppspilari afturheldingar sem hefur verið að gefa upp. Gert það vel. Aftur tækifæri hér fyrir afturheldingu. Þessi bolti var hins vegar alltaf nálægt netinu. Þurfa að rétta boltan yfir og möguleiki hér fyrir HK. Og sínu fyrsta stigi, það kemur ekki hér. Þá er það Hjördís. Það verða rosalega atkvæðamikill, já. Hjördís Eiríksdóttir fór hamförum í síðasta leik fyrir HK með 25 stig ef maður þetta rétt. Það kom með sitt fyrsta hér í kvöld. Minka munnin í 3-1. Það má reikna með að verði dálítið spenna svona út fyrstu hrinna. Það er að hrista af sig smá stress. Já, slæði þennan út. Kate Jessel sem að setti þennan út. Hún er búin að vera mjög atkvæðamikil fyrir afturheldingu í vetur. Að raða inn stigum. Það er mikilvægt að hún verði funheit hér í kvöld. Fyrir afturheldingu þarf að segja. Það var góð uppgjöf hjá Laufey. Hörku uppgjöf. Móttaka afturheldingar hins vegar í bullandi vandræðum. Þá er staðan orðin jöfn. Fljótt að breytast. Þá mikill háaði hérna í Faralundi. Þetta verður háspennuleikur. Kate Jessel. Já, þetta er varið. Vörnin er góð núna hjá HK. Og Hjördís með gott smass eða svona hálfgildi slaumu eiginlega. Tók af slaginu. Það er vel gert hjá henni. Þá er það Laufey. Gríðarlega flottar uppgjafir. Þetta er bullandi vandræðagangur á móttökunni. Það er svolítið til merkis spennustigið. Maður sér það mjög fljótt bara strax í móttökunni. Ef að liðin eru of spennt þá verður móttakan síðri. Heldur betur. Leikmenn verða á stífir. Þarna er móttakan hins vegar góð. Nú er spurningu sóknina. Já. Þessi fór í háörnina og enn tækifæri fyrir HK. Hjördís þeirra að skila þessu. Setti þennan í háörnina út fyrir. Staðan allt í norðin 6-3. 60 í röð hjá HK núna. Þetta er rosalegu viðsnúningur. Spurning hvað afturhelding er að gera. Þá er það Kian. Já, þetta gerir hún vel. Setur boltan handa með línunni fyrir utan háörnina. Kom afturheldingu úr þessari vondu stöðu. Og sækir fjórða stigið. Hún er sjálf komin í uppgjöfuna hérna, Kian Kincaid. Já, móttakan var hins vegar slökk hérna hjá HK. Og Kate Jessel smellir þessum í háörnin út fyrir. 6-5. Það er alltaf að verða sneisa fullt hérna á. Já, pallarnir eru löngu fullir og stólarnir eru að verða þéttsetnir. Fólk stendur hérna í dyragættinni. Íður eftir að komast inn.
Bjössi var úti. Þetta stefnir í svakalega læti hér í kvöld. Það lítið sem að skilur liðin að. Það er líklega þetta margfræga dagsform sem að ræður úrslitum líklega hér í kvöld. Já, það er sálræni þátturinn, hann verður ekki síst mikilvægur. Spennustigið. Já. Frábær sókn hjá HK. Og það er fyrirliði Fríða Sigurðardóttir sem að smurði þennan í gólfið. Kom hann á hlaupunum aftur fyrir úrspilarann. Þetta verður gríðarlega. HK er búin að hafa svolítið stemninguna með sér. Þær fóru gegnum deildina taplausar. Það hafa verið mikil stemning í liðinu í HK. En aftur á móti var Afturelding mjög vel geirað í úrslitum bikarsins og áttu þar mjög góðan leik sem unnu 3-0. Þannig að þær hafa komið sterkara inn í mikilvæga leiki. Já, heldur betur. Þær töpuðu öllum leikjónum í deildakeppninni, í Mizuno-deildinni fyrir HK. Og fyrsti sigurinn kom síðan einmitt í úrslitaleik bikarsins. Það var góð tímasetning hjá þeim. Og aftur er það Fríða sem er að koma með sama hlaupið aftur fyrir og skila stigið. Staðan er 9-6. HK svona skrifuna undan hérna. Fríða með uppgjöfina. Út fyrir þessi, já. Á það til. Missa boltan út fyrir 7-9. Þá er KTSL komin í uppgjöfina og uppspilari Aftureldingar Kristín Salín komin fram að netinu. Ekki kannski besta staðan hjá þeim en sjáum hvað gerist hér. Spila á 30 metra línuna á Gian Kincaid en það er varið og Hára Elisabeth. Já, hún sló yfir. Heldur betur neglir þennan í gólfið. Elisabeth Einarsdóttir sló yfir Kristínu á vörninni. Þetta getur hún notfært sér. 10-7 og Birta með uppgjöfina. Telma tekur vel á móti. Fjóla og setur þennan út fyrir. Ætlaði að setja boltan hann að tók af slaginu. Steinunn var alveg með þetta á hreinu. Já. Steinunn Björgólfsdóttir, líberó hjá HK. Birta, úrspilari hjá HK. Allt í góðu hér. Og aftur er það Afturelding Telma. Veldi þessum yfir. Og vörnin réð ekki við þetta. 8-11. Telma hefur spilað vel í þessari úrslitarimmu. Gríðarlega mikilvægur hlekkur í liði Aftureldingar. Steinunn tekur vel á móti. Hára Elisabeth. Þetta er varið, bolti kemur beint yfir. Birta spilar svo. Hönnu Marían. Þessir í netinu. Spurning hvort að uppspilið hafi ekki bara verið of lágt. Jó, það var of lágt. Birta var nú undir dálítil pressu að sækja þennan bolta. Já, það er ekki alltaf jólinn í þessu 9-11. Steinunn tekur á móti. Boltinn á miðjuvellinum. Og Laufey þarf að bjarga þessu. Gerir það. Er í H-vörnina. Voru saman hann Fjóla og Kristín Salín. Hengur boltan á milli sín og í gólfið. Telma hefur þurft að aðlaga sig nýrri stöðu í Aftureldingarliðinu eftir hún kom heim úr Háskólanum Bandaríkjunum. Hefur vanalega verið að spila diagonal stöðuna en hún er að spila á kantinum og spilar á kantinum núna. Það er klárlega ekki hennar besta staða. Sjáum að vel bjargað þarna. Heldur betur verið að bjarga hérna. Það ná ekki að skila þessi yfir. En vel gert hjá þeim. Frábær barátta hjá báðum liðum, verðum við að segja. Það er ekkert að þessu. Það er boðið upp á þá veislu sem okkur var lofað. Blakveisla í Fagralundi. Uppgjöfin hérna frá Fjólu. Vandræði hjá HK, þurfa að rétta boltan yfir. Tækifæri núna hjá Aftureldingu. Og það er Telma, já. Úr afturlínu. Hann er með eitraða vinstri hendi. Og munurinn kominn hon í 1 stig, 11-12. Það er ekkert að þessu. Það er
Fjóla. Og gefur hann á Hjördísi. Það er svona strategía í þessu. Það er verið að keyra boltan á ákveðna leikmenn. Já. Það eru svona aðeins að reyna að taka sóknarbitið úr Hjördísi með því að svona... Jó, við svo sem sjáum það sama hinum megin. Það er fara í hornið vinstra megin og boltinni sendur yfir og Hjördís tekur hérna vel á móti og skilar þessum í háurnin út fyrir, sýndist mér. Línuvörðurinn sammála. Hjördís er að skila sínum sóknum gríðarlega vel. Já, gerði það mjög vel í síðasta leik, svo nefndi ég hérna áðan. Það var Hanna María. Það er sama kerfi á henni í uppgjöfunni sem við sjáum hér. Þetta er bara keyrt á kantsmassarann. Hann átti góða uppgjafsirpu í síðasta leik. Hún er með flottar uppgjafir. Þarna kom skemmtileg sókn á miðunni hjá HK. Fyrirliðinn, Fríða, með henni stíð. Þann 14-12. Hanna María. Það er aftur sama beint á Kian Kincaid þarna sem fara að taka á móti og sækir það er varið. Elisabeth er með þetta allt saman. Háurnin lokaði á þetta. Kannski Hjördís var komin í erfiða stöðu, boltinn svolítið nálægt netstrengnum. Hún hætti við að slá, ætlaði að reyna að vippa honum yfir Háurnina en náði því ekki. Þá er það Kristín Salín. Frábæra uppgjöf. Elisabeth gerði vel þarna að taka við þessu. Þetta er varið en Seri lendi þetta í tjaldinu. Og 15. stigið er komið, 15-13. Ekkert leikleik komið ennþá og engin skipting. Laufey var með svakalega uppgjafir áðan. Það er sama heldur áfram hér. Hjördís þarf að skila þessu og gerir það. Hún er búin að finna fjöluna sína Hjördís. Hjördís það var full á stjórn á því sem hún er að gera. 16-13, 3 stiga munur. Þessi er svakaleg. Þessi var á línu. Steinlá á línuna. Steinlá á línuna. 17-13. Afturhending tekur leiklega. Girls. Laufey is spiking. This player needs to be here. Not here. Here. Because the ball is coming there. When Hjördís don't have run, this player needs to take this ball. I don't care if the ball is in the back. It's here. And the last 4 points we are losing is because of this. Okay, follow this. Já, þjálfari afturhendingar, hann minnist vera að fara aðeins yfir staðsetningu leikmannanna í varnarstaðsetninguna. Meina að þær sé að tapa stigum út af þessi varnarstaðsetningu. Já, það er að vera að fá boltan hérna inn á onni í miðjanvöllin. Hjördís hefur verið að lauma. Við ná að stoppa það. Laufey. Og þetta er góð móttaka hér. Hér er möguleiki fyrir afturhendingu. Og hann stigið er komið. Laufey stóð ekki alveg rétt þarna í vörninni. Misti boltan upp í loftið. Og 14-17. Og Kian Kincaid. Fína uppgjöf. Móttökum góð. Steinunni með þetta allt á hreinu. Hjördís. Þetta er varið. Möguleiki hér. Thelma. Flott slag. Hjördís ver þetta vel. Þessi er svolítið óþægilegur, komið nálagt. Og lendir í netinu líklega. Þetta auðspil var ekki gott fyrir Hjördísi. Munurinn 2 stig, 15-17. Kian Kincaid heldur áfram að gefa upp. Steinunn er að taka fínt á móti núna. Hjördís er aðeins að ströggla núna í sókninni. Það er eins og sjálfstraustið hafi kannski
minnkað örlítið. En það alltaf snemmt fyrir það. 16-17. Gengur vel núna hjá Aftureldingu. Gian. Smá ströggl núna á móttökunni og Hjördís þarf að draga vagninn. Nær ekki að klára þetta. Hér einhver sem hefur farið í netið, já. Ég sá við það, já. Það svolítið klaufalegt hjá þeim kannski. En þetta gerist í hita leiksins, 18-16. Það Hjördís. Góða uppgjöf. Móttakan góð núna. Kate Jessel á vörninni að taka þetta. Elisabeth og Fríða saman þarna. Þarf að skila þessu Jessel. Það að fá ágætis færi núna. 19-16. HK þokast nær sigri hér í fyrstu hrinunni. Telma tekur vel á móti núna, fær líklega þetta uppspil. Heldur betur og neglir þetta í gólfið. Telma komst ekki almennilega í gangi í síðasta leik. Það var hundsvegt í leikslok og mínum dómi hefði hún líklega átt að fá fleiri uppspil. Afturölding gerir skiptingu, það Karen sem kemur inn í uppgjöf í staðinn fyrir Sigdísi. Já. Karen Björg Gunnarsdóttir, leikreyndur leikmaður. En nú kantsmasari, hann að koma hann innan fyrir miðjumann. Ég veit að hann hefur lengi dreymt að fá að spila á miðjunni, en ég ekki viss að sá draumur rættist í dag. Móttakan flott þarna hjá Steinunni og þetta verður stigi. Birta lauma þessi gólfið. Hér skipting hjá HK. Já, það sömuleiðis, það innáskipting í uppgjöf. Það Matthildur Einarsdóttir sem kemur inn í uppgjöfur. Þetta svolítið taktískar skiptingar hjá þjálfarunum. Alveg fyrirfram ákveðnar. Matthildur hefur margótt komið inn í þessari stöðu í vetur. Hún með svakalega góðar uppgjafir. Það má náttúrulega ekki hæla þeim. Nei. En heilt yfir, hún hefur verið með mjög góðar innkomur, hefur mjög góða uppgjöf og sömuleiðis vörn og móttöku. Þannig að hún við sjáum dæmið það núna að hún heldur stöðunni, Líbero kemur ekki inn á. Tekur hann á móti. Þá Elisabeth systirinnar sem þarf að vinna á þessu. Gerir það ágætlega, tækifæri fyrir Aftureldingu. Kincaid nemur þetta í netið. 21-18. 21-18. HK þokast nær en hrinan ennþá galopinn, það getur allt gerst. Heldur betur. Það er Birta með uppgjöfina. Það var tiltölulega þægileg viðuregnar. Þá það Telma. Sjáuð þið Matthildi þarna, þetta ástæðan fyrir hún að koma hérna inn á. Það var með frábæra vörn en misheppnað uppspil hjá Birtu. Mokaði boltanum hérna í antennuna. Það spila upp með Bagger. 19. stíð komið. Telma í uppgjafn, hún með erfiðar uppgjafir. Elisabeth tekur vel á móti. Lauma hjá Laufeyju, tækifæri fyrir Aftureldingu. Sjáum Matthildur að ná þessu vel gert. Það ná að bjarga þess yfir. Það að pressa svolítið þessa bolta. Hún lítur þetta að koma, nei, Kristín Sally laumar, það var ekki rétt ákvörðun. Það fáið þetta í andlitið núna, það ná að bjarga sér. Þá það Telma með svakaleg smass úr afturlínunni. Og Afturelding að fá stigið. Búið að minnka þetta niður í 1 stig, 20-21. HK vil. Telma, ég sá þriðja leikinn hérna í Faralundi. Þar var Telma mikið að slá úr afturlínunni. Þarna kemur hann með Ás í kjölfarið. Hún að fara hamförum hérna, Telma. Það er kannski heppnina með sér aðeins. 21-21, leikleið HK. Emil tekur leikleið núna aðeins til að... Það stefnir allt í lagi. Fókus bara, svörum öllum rallyum, höfum ekki ágjör af einum og einum þarna uppspili. Við reynum að setja þetta frekar nálægt, við erum að gera það, við erum ekki hrædd við að setja nálægt, við ætlum ekki að vera með uppspil okkar lengst frá neti. Já, það er bara fókus. Já, ríf þetta í sig núna, koma nú. Já,
Muna bara uppgjörna frá Telmu. Þetta er stundum nauðvörn og þá bara leyfa þið að vera það. Svo! Já, halda fókus. Það er bara skilabóðin frá Emil. Halda fókus. En fyrst og fremst er hann nú að taka þetta leiklega til aðeins að brjóta tempóið upp í uppgjöðuna hjá Telmu. Það er einmitt Telma sem að gefur upp. Já, og Matthildur með móttökuna. Já, ekki kannski alveg. Elisabeth setur boltan yfir, Karen til varnar. Og þá er það Kian. Já, hún nær stigi. Áhörnin og niður. Kannski svolítil óhefna þarna hjá HK-stelpum. Ég hélt að þær hefðu þetta, boltinn var nálægt. Já. 22-21. Þetta er að snúast núna 4 stig í röð hjá Aftureldingu. Og enn er þeir að ströggla með móttökuna. Laufey setur þennan auðveldlega yfir. Já. Og Kian hamrar þennan. 23-21. Þetta er svakalegur viðsnúningur núna hérna undir lok hrinunar. Afturelding allt í einu komið með mjög góða stöðu. Þetta er bara 2 stig og Telma í uppgjafareitnum. Það er góð staða. Þarna kemur loksins móttaka. Nú þarf að vinna úr þessu. Og Laufey gerir það, nei, þær ná að verjast þessu og Kincaid hamraði þetta niður. Já, gengur ekkert núna í HK, allt hjá Aftureldingu. Algjör viðsnúningur, 18-21 var staðan fyrir örfáum mínútum. Og Emil ætlar ekki að taka seinna leikliðið sitt. Enn er það Telma, já, móttakan svona lala, ekki meira en það. Boltinn er yfir tiltölulega auðveldlega og þá er það Telma. Já, þarna var hún allt og áköf. Þessi siglir langt út fyrir. 22-24. Þetta er alls ekki búið. Þetta er alls ekki búið. Afturelding þarf að ná góðri móttöku. 22-24. Afturelding þarf 1 stig í viðbót. Og Elisabeth fór langt aftur þarna. Já, klaufalegt hjá Hönnu. Seildist þarna í uppspilið hjá Kristínu Salínu. Boltinn nálægt netinu. Og fyrsta hrinan er komin í hús. Það eru gestirnir úr Mosfellsbænum, Afturelding, sem að vinnur fyrstu hrinuna 25-22. Og við tökum okkur örstutt hlé hérna á milli hrinana.
Þá allt í reiðu hérna í aðra hrinuna. Fyrsta hrinan stóð heldur betur undir væntingum. Frábær barátta hjá báðum liðum. Mikil spenna til að Afturelding náði að hafa sigur að lokum. Já, eftir að vera búin að elta megnið af hrinni. Þeir byrjuðu betur, náðu fyrstu 3 stígunum. HK kom þá sterkt inn, náðu 6 eða 7 stígum í röð og leiddu þetta með 2-3 stígum upp í 21-18. Þá kemur Afturelding og kemur mjög sterkt inn í lokin. Já, það heimaliðið sem byrja vel núna og Hjördís nær í fyrsta stigið fyrir HK. Mér sýnist liðin vera, bara óbreytt uppstilling hjá báðum liðum. Já, þetta er búið að vera að keyra á þessu meira að minna alla úrslitakeppnina. Það er Jesel, þessi er úti hjá henni. Já, mjög naumlega úti. Hún hefur einhvern veginn ekki komist í gang, finnst mér. Nei, hún á inni. Á eitthvað inni, það er alveg klárt. 2 stig komin í HK. Laufey í uppgjöfinni var með rosalegar uppgjafir hérna í fyrstu hrinni. Þessi flýtur út. Já, þessi flýtur út. Það er svo mikið. Þetta eru sömu liðin. Kíkjum aðeins á liðgestana. Númer 15 í uppgjöfinni núna Kian Kincaid. Svo er það Telma Dögg Gretarsdóttir, númer 11, Kristín Salín, númer 10. Við erum með Fjólu, númer 8, hún situr á bekknum núna, spilar á miðjunni og Kristína Apostolova, númer 4, er í hennar stað, spilar stöðu libero. Númer 13 er Kate Jesel sem við nefndum hér í áðan og síðan númer 1, Sigdís Lind Sigurðardóttir. Og hjá HK, núna í uppgjöfinni leikmaður númer 2, Hjördís Eiríksdóttir. Og sá Laufey Björku Sigmundsdóttur hérna númer 9 sem að gaf upp áðan. Og í hávörninni hérna númer 10, jafnframt fyrirliði HK Fríða Sigurðardóttir. Númer 8 er uppspilarinn Birta Björnsdóttir. Og númer 15 er frelsingin Steinunn Helga Björgólfsdóttir og síðan leikmaður númer 12 Elisabeth Einarsdóttir. Þetta eru sömu leikmenn og hófu fyrstu runna. Já, HK þær hafa verið að taka vel á móti núna upp að annar rinnu. Það hjálpar alltaf að auðvelda lífið ef að móttökurnar eru góðar. Heldur betur, það var að nýta það vel. Botnar í 4-2. Telma tekur á móti og Kian er að spila upp. Þetta var svaka negla en vel varið hins vegar. Kristín Salín er að bjarga þessu og það er komað þessi leik. Nú er möguleiki fyrir HK að stinga af. Birta ætla að lauma þarna, sjá við því. Nú er að Telma, hittir þennan illa á hann. Flýgur út fyrir. Það var einmitt Telma sem fór hamförum inn í lok fyrstu hrinnu og það var dálítið hennaframlag sem skilaði þessum sigri þarna í lokin. Heldur betur. Hún steig upp í lokin og dró vagninn. Sjáum hana hér. Setti boltan hins vegar upp í ljós. Kastar hann þarna. Það má ekki. HK gengur á lagið, staðan 6-2. Það byrja núna vel hjá heimaliðinu. Það er Fríða í uppgjöfinni. Flott uppgjöf, móttakan er góð. Kian og Kate Jesel þarf að skilja svo hún gerir það núna. Elisabeth var bara ein í hávörðinni mót henni. Já, var nú ekki langt frá því að loka á hana samt. Nei. Nú fekk hann niður með netinu. Þá er það Jesel í uppgjöfinni. Steinunn að taka móti. Já, þetta má vera betra. Elisabeth, þetta er í... Nei. Þetta er 4 líklega núna. Já. Þetta fór fyrir neðan nettstreng, þannig að hávörðin snerti þetta ekki. Já, ég held að við séum bara sammála þessum dómi. Hárrétt. Sævar Már Guðmundsson, aðaldómari þessa leiks og honum til aðstofar hér á gólfinu er Strafko Demirel. Já, hérna kom mjög góð móttaka. Og það er vinna vel úr þessu HK-stelpur. Sækja á miðjunni óhræddar, Hanna María. Það var svolítið í fyrstu rinni, HK var með mjög einhæfa sóknir. Þetta var eiginlega allt á kantmennina. Móttakan var ekki
Já, vel varið hjá Vel þeim varið, þarna. frábær vörn þarna. Og aftur. Þessi er úti. Já. Flott skorpa núna. Við sjáum að bæði liðin eru virkilega að stíga upp. Flottar varnir og flottar sóknir. Afturhelding er að minnka muninn. Komnar hérna í 2 stig, 7-5. Það er að telma. Það er rosalega uppgjöf. Steinun tekur vel á móti núna. Laufey. Kincaid tekur þetta. Ára Jesel á afturlínu. Hún er algjörlega étin hann í háhörninni. Takk fyrir. Voru saman hann Laufey og Hanna. Já. Við vorum að tala um það áðan að Jesel er búinn að fara hamförum fyrir afturheldingu í vetur. En er kannski aðeins að fattast flugið hér. Já, hún er ekkert náð sér sérstaklega á strik. Já, góð móttaka núna. Kincaid. Hún er hins vegar að stígu. Já, hún er funnheit. Búinn að vera mjög öflug í þessum leik. Og munurinn þá aftur 2 stig, 8-6. Fjóla Rutt í uppgjöfinni. Þessi siglir aftur fyrir, já. Það er verið að taka aðeins svo mikið á þessu. 9-6. Hákás var skrifin á undan í upphafi hrinnar. Hanna María. Hún er með góðar uppgjafir. Hún sé það líka. Já, þessi er góð. Jæja. Möguleiki hérna fyrir. Nei, þetta er allt og nálagt. Þá er það Háká sem er komin í stöðu. Ekkert verður úr því. Jú. Misskilningur hjá afturhendingu. Klaufagangur hérna aftur á vellinum. Já, Háká átti þarna góðan sóknarmöguleika. Bóttinni settur á Laufeys en hann var mjög uttalið þannig að Laufey var í vandræðum og gerði bara vel að skila honum þarna yfir netið. Virkilega. Hanna María heldur áfram að dæla á kantspassarann. Telma á afturlínunni, skila þessu bara yfir. Tiltölu auðvelt, Elisabeth á afturlínunni. Það er varið. Og þá er það Kincaid. Hún hefur verið að funheitinn að háhörnin er í þessu. Kincaid aftur. Lemur þetta, hann er að verja vel. En var ekki þessi í netinu, sveimir þá. Það er mótmælinn og þarna afturhendingastelpur en eitthvað fór í netið. Var það leikmaðurinn eða var það bara boltinn eða hvort tveggja? Já, afturhendingur tekur leikli. Staðan 11-6. Við erum hlusta á hvað Eduardo segir. In this situation, always who go with the right hand have the priority because he's going to finish. The other is going to test. Gail, we are losing the control. We are losing the control because we are again over stressed. Just relax. You are winning this game. We recovered the last set doing the same. Just be patient. We can stay here all day. Be patient. Come on. And use your legs, girls. Use your legs in defense and Montaka. Yeah, First please. our legs, after this hand. Já, við heyrðum hana ráðleggingar Eduardo og aðstoðarmanns hans Björn Kempisti. Aðeins að draga andan, minnka stressið. Og minna á fótavinnuna í móttökunni, vörninni. En áfram heldur leikurinn og Hanna gefur upp og frábær móttaka hér. Þessi er í háhörninni. Hann ná ekki að klára sóknina sínan aftur á Kincaid, þessi er alltaf nálagt. Hún laumar þessi yfir, Háká bjargar og Hára Hjördís. Og hún setur þetta í gólfið eina ferðina en hún er með heldur betur uppskriftina í gólfið hjá afturheldingu. Þetta er svona þegar hún er að skipta á milli að slá laust og slá fast. Varnarmennir búa sig undir försvarsmössinn og eru oft pínu lengi að staða. Þetta er rosalega uppgjöfið, móttakan er flott hjá Kincaid. Telma á afturlínunni, smyr hennan í hornið. Það er ekkert að þessu. Þetta var einfaldlega frábærlega gert. Afturhelding er að snúa sér út úr þessari vondu stöðu.
12-7 og Kristín Salínir komin í uppgjöfina. Elisabeth tekur á móti. Birta nær að bjarga þessu vel. Hára Hjördís, þessir inni. Gott smassi á henni. Þetta er svakalegt, það er allt undir hér í kvöld. Bikarinn fer á loft. Það er alveg ljóst. Spurning hvort liðið vill þetta meira. Vandræðagangur á móttökunni núna. Kristín Salín gerir þetta, lista vel. Háörnin er í þessu. Fríða sýndist mér. Enn er Kate Jessel að láta taka sig hérna í á háörninni. Hún er bara tekin af velli og Karen Björk kemur inn á hennar stað. Hún er ekki alveg verið að ná sér á strik. Það er orðið 14-7. Telma tekur á móti og Karen fær boltan bara beint hérna. Gerir ágætlega og Hára Hjördís skrúar þetta yfir. Kristína nær að verja þetta og aftur Karen laumar. Sjáu þessu HK-stelpur. Elisabeth á afturlínu, neglir þessu niður. Náðar að vinna úr þessu. Og frábær tilraun hjá þeim hérna en duði ekki til. Gríðarleg baráttu í vörninni. En stigið er HK. 15. stigið, 15-7. Og afturleikli hjá Aftureldingu. Somebody here want to win this game. You are not showing this, okay? And it's not because of you. They are fighting like I expect from you. You are not fighting. You are giving up. And guys, please, just try to move your leg like Piotr is saying. If the ball is bad, put in the other side. Fight in block and defense. Okay? Já, halda áfram að berja stelpur, þetta er ekkert flókið. Já, honum finnst vanta smá barátt í þær. Segir þær verði að hafa fyrir þessu. Já, áfram heldur þetta að það er Laufey sem að gefur upp. Þetta var ekki góð móttaka hjá Kincaid þarna. Það var bara út í vegg. Það er heldur betur að aukast núna pressan á Aftureldingu. HK er núna að skipta gír hreinlega. Já, þetta er hættulegt fyrir Aftureldingu að hleypa HK í þennan ham. Það er svona stemningslið HK. Þetta gerir Kincaid vel. Smyr þetta á línuna. Steinun réð ekki við þetta. En þessi munur er 8 stig. Þetta er býsna mikið að snúa við núna. 16-8. Enga síður, það er allt hægt í þessu. Þarna er móttakan fín. Fáum við á miðina. Það var alveg ljóst. Og Fríða skilað þessu. Það er móttakan er búin að vera miklu betri HK megin. Þessar rinna. Hára Hjördís. Já, með góða uppgjöf, nei. Já, og hann er inni þessi. Já, nei. Úti segir línuvörðurinn. Dómarinn sammála. Við sjáum þetta ekki svo vel hérðan. Það var að skiptingi á Aftureldingu. Það er að koma inn á leikmann nr. 12, Steinun Guðbrandsdóttir fyrir Sigdísi. Það er að koma sömuleiðis til þess að gefa upp. Þetta er kunnugleg skipting. Ung og efnileg stelpa hefur verið að koma vel inn í þetta hjá Aftureldingu með flotta uppgjöf. Sjáum hér alveg svellköld. Aftur Fríða. Já. Og Steinun þarf að... Hún er bara kölluð til verka strax, takk fyrir. Það er engin aðlögun. Nei. Skipting hérna hjá HK fyrst. Fríða á bekkinn og Matthildur inn á. Sáum þessi skiptingun í fyrstu hrinu og síðan er skipt tilbaka hérna. Steinun og Sigdís inn. Sigdís tekur sér sæti á bekknum og Kristína Apostolova tekur hennar stöðu í vörninni, móttökunni. Það er Matthildur
Fína uppgjöf. Móttakan svona þokkaleg. Kincaid úr afturlínu, já, það ná að bjarga þessu. Áfram heldur leikurinn. Það var þetta. Þá að Telma, þetta varið. Og Hjördís úr afturlínunni. Þetta varið sömuleiðis. Kristína spilaði þessu upp. Karen sækir og smyr þennan með línunni. Þetta voru góð tilþrif núna á báðum liðum. Og einhver skiptingin tilbaka sem við sáum hér hjá HK. Matthildur kemur út af og Fríða inn á. Fær sér síðan sæti strax aftur á bekknum og Steinunn tekur hennar stöðu í vörninni. Og Karen komin í uppgjöfina, hún með fínar uppgjafir, Hjördís gerir vel þarna. Og Elisabeth fær þennan, neglir þetta í gólfið vantarlega. Nei, það var út fyrir. Jæja, það engin leið fyrir okkur að sjá þetta. Nei, engin leið. Dómarinn með þetta alltaf á hreinu. 18-11. Afturhendingu svona, það aðeins að lifna yfir afturhendingu finnst mér. Jæja, ekki má maður hella þeim lengi. 19-11. Það þyngist heldur róðurinn hjá gestunum og Mosfellsmönnum. Og Birta gefur upp. Tiltölulega þægilegt, Kincaid á að gera miklu betur þarna. Karen setur þetta yfir og nú möguleiki á HK að fá 20. stigið. Það kemur hér. Þetta gerði Elisabeth vel. Uppspilið keyrt býsna mikið á netið finnst mér. Við heyrðum Emil tala um það áðan, hann veit hafa það þar. Já. Hann sagði hvatti til að vera óhrædda við að pressa þetta á netinu. Skilaði sér þarna 20-11. Birta gefur upp. Kincaid með miklu betri móttöku hér. Bara móttöku. Já, þetta allt annað að sjá. Stuttur á miðunni, Fjóla setti hennan í gólfið. Það mátt vera miklu meira þessu í afturheldingu en móttakan hefur kannski ekki boðið upp á mikið. Nei. Það var það Telma. Henni fannst flugið sömuleiðis. Þetta mér sýnist þær alltaf játa þessi sigrar hér í þessari rinu. Já, mér sýnist það nú líka. Geta nú bara farið að undirbúa sig undir það næstu. 21-12. Þetta algjör viðsnúningur. Og Elisabeth og Kristína með frábæra móttöku þarna og Laufey með aftur smassa. Já, boltinn bara festist hérna upp í rjáfri. Við verðum að kalla til leiks nýjan bolta. Þetta var flott sókn hjá afturheldingu. Við erum ekki taka það af þeim. 13-21. Já, það er verið að leita nýjum bolta. Það þarf að fylgja settum reglum og það þarf að hafa bolta í lagi. Þannig að þeir þurfa að vera 3. Það er nú ekki flókið. Boltinn festist hérna upp í slaka í hann verið að sækja og hann er bara kominn. Þetta er ekkert flókið. Ekki að bíða lengi með þetta. Allt klárt hér. Áfram heldur leikurinn 21-13 HK í vil. Við erum stödd í annarri hrinunni hérna. Afturhending hafði sigurinn hér í fyrstu en það lítur ekki vel út fyrir þeim hérna í annarri hrinunni. Það var mjög góð uppgjöf hjá Fjólu en Steinn gerði þið nú vel í móttökunni. Móttakan var góð en sýndi Sigdís loka hérna á Hjördísi. Flott hávörn. 14-21. Á afturhending einhvern möguleika hér. Fjóla keyrir boltann sig fyrir á Hjördísi. Það var á Laufey. Þetta er varið. Já, það er alltaf líf í þessu. Og þetta er svo nálagt, jæja, það er netið þarna Hjördís. Þetta uppspil alltaf nálagt. Það er að gera hérna mistök. Og þá er það leikli sem að HK biður í stöðunni 21-15.
Heyrum í Emil. Til ykkar. Þið verðum ekki að verja neitt. Núna verðið að spila eins og þið viljið þetta. Ekki fara bremsuna núna. Leitum í lausnum. Við höfum 4. Pæp. Miðjuna. Stelpur, mætið inn. Og Hjördís, þú átt ekki að þurfa fleiri tækifæri. Mættu í þetta og fast. Ef þú fær góðan bolta og gargar á þetta. Mér er alveg sama þó þú gerir mistök. Já. Come on, be patient, don't lose the patience. 1-6 maður segðu að fara þar yfir. Annars bara arfa kross og snúðu mikið. Þetta er allt í lagi, áfram. Hjördís, Já, við hlustuðum hérna á þjálfara teimi HK, gefa góð ráð, Emil Gunnarsson og Pistoja. Þetta er ekki flókið. Halda áfram að lemja fast á þær. Já, við sjáum að frábærlega gert þarna hjá Elisabetu. Þetta dugir ekki til. Viftan náði ekki að redda sig yfir. Þetta er aðeins að hann er að gefa svolítið eftir núna HK. Það er ótrúlegt að sjá þessar sveiflur í leiknum. Það er svona, við heldum að það verður komna með þetta 21-12. En það er eins og stressið sé að færast yfir, jæja, Fjóla kannski skarðarnir úr snörunni þarna. Það var það sem HK þurfti á að halda núna. Aðeins að létta pressuna af þeim, 22-16. En 3 stig þurfa þær þó í viðbót. Það er ekki búið. Og Hanna í uppgjöfinni, það er góð staða hjá HK. Með flottar uppgjafir, sjáum þetta hér. Kincaid. Og það er Háverdi sem tekur þetta hana. Flott stig á HK. Það eru búin að eiga þó nokkuð mörg Háverðnastig í þessari hreinu. Heldur betur, 23-16. Og Hanna með uppgjöfina. Og Karen, já, það er bara ströggl hérna á móttökunni, það verður ekkert úr sókninni. Laufey hérna, klaufarlegt hjá henni. Misti boltan yfir netið. Fyrsta snertingin ekki nóg góð. Og Kincaid vann léttilega úr þessu. 17-23, möguleiki núna fyrir afturheldingu. Það þurfa kannski 2 stig í viðbót til að færa stressið yfir aftur. Og færa pressuna yfir. Kristín Salinni með, mistök hérna í móttökunni. Ná að bjarga þessu samt, möguleiki fyrir afturheldingu. Og þetta er úti. Nei, það er dæmt net. Það er net á HK. Einhver hefur farið í netið. Já, það er mótmæli ekki einu sinni. Greinilegt að einhver veit upp á sér sökina þarna. 18-23. Og HK tekur leikli aftur. 23-18. Við skulum heyra hvað Emil hefur að segja. allar. Stelpur, núna er ekki tíminn til að hika. Við erum búin að hafa 10 stiga forskot í hrinunni. Þá erum við með sjálfsöryggi. Dragið andan inn, farið upp í boltan og ég get landað hann hvert síðu vil. Þetta er bara eins og æfingu. Koma! Það er að ykkur. Koma nú! Koma! Já, spila bara á alla, skiptir engu máli. Við heyrðum hérna hvað Emil var að segja. Þetta er það sem við vorum að tala um. Þetta snýst að stjórna spennustiginu og þetta er rétt hjá honum að HK var með 10 stiga forskot og þeim líður svolítið þannig eins og pressan sé á þeim. Afturheldingan á að vinna sig inn í þetta eða hvað. Hjördís þarf að skila þessu. Gerir það hérna. Heldur betur mikilvægt stig núna maður. 24-18. Fyrsta stigi sem að HK skora sjálfar í langan tíma. Þurftu að hafa mikið fyrir því. Já. Bara Laufey. Móttakan er fín hjá Kincaid. Helmár aftur inn, þetta er bara í mittnetið. Þessi rinna er búinn. HK kvittar fyrir sig, jafnar þennan leik í 1-1 í hrinum. 25-18. Og við tökum okkur augnablikshlé hérna meðan að liðin gera sig klár fyrir þriðju hrinuna.
Það voru alltaf verið klárt hérna fyrir þriðju hrinuna, allt í járnum í Faralundi eins og við svo sem áttum von á. Byrjunarliðin eru þau sömu. Kate komin aftur inn á, skipti út af miðja aðra hrinu, en komin aftur inn. Já, það spurning, afturhelding átti ekki góðan leik í þessari hrinu, í annar hrinu fyrirgefið. Það spurning hvað Eduardo þjálfari hefur sagt við þar í hlénu. Leikurinn farin í gang, Hanna María með uppgjöfina og sókn hjá Kincaid. Það varið, Laufey að lauma þessu, en Kristína með þetta allt saman á hreinu og Jesel þarf að setja, hún nú eiginlega á bakinu við þetta, sem var allt og aftarlega fyrir hana. En auðvitað á hún að setja boltann í leik. Já, þetta ekki gott fyrir hana, þar hún var búin að vera ekki að eiga sín besta leiki fyrst og annar hrinnu, að byrja þriðju hrinna á að lendi þetta ekki gott í sjálfstöndi. Hanna með flotta uppgjöf, Kincaid tekur vel á móti, setur þannig í netið, fór aldrei í háörnuna. Þetta hárréttur dómur, algjörlega sammála þessu. Það búið að vera nokkuð öruggt dómgæslan hér í kvöld. Það er lítið vafatriði. Hanna María keyrir þetta á bullandi vandræði núna í móttökunni. Það er ekkert að frétta af sóknarleik, afturheldingar. Hákon hlýtur að nýta sér þetta. Það varir reyndar, gera það vel. Og Kincaid setur þennan aftur fyrir ágætis hugmyndsamt. Staðan orðin 3-0. Það er spurning með þetta valleik hvort að afturhelding sé bara eitthvað að gefa eftir einn í þessum leik. Já, það ætti náttúrulega að skipta gríðarlegu máli fyrir þær ef að svona sterkur leikmaður eins og Kate, ef hún ekki að ná sér á strik, skiptir gríðarlegu máli. Setur svo óöryggi í hinna líka. Það er það sem við erum að horfa á hérna. Hanna María hins að raða þessum uppgjöfum í gólfi bara. Það er konið 2 á sér röð hjá henni. Staðan allt í einu orðin 5-0. Þá er skiptingina hjá afturheldingu. Inn á kemur leikmaður nr. 3, Velína Postulova, með Villi eins og ofna gölluð. Og út af leikmaður nr. 11, Thelma Dögg Grétarsdóttir. Það er alltaf að styrkja móttökuna aðeins. Þannig að Villi er rosalega öflug í móttökunni. Kincaid fær þennan. Og hann nær hún ekki að koma boltanum í leik, snær í netið. Það gengur ekkert hjá afturheldingu núna. Það eru alveg heillum hornar að vera að setja svo einn. Spurning hvort við förum að sjá fleiri skiptingar núna. Já, og kemur Karin bara innan fyrir Kate Jesel. Það er einhvern veginn ekki alveg nógu gott yfirbragð á liði afturheldinga núna. Nei. Lentar undir í þriðjunni 6-0 og búin að gera 2 skiptingar á byrjunarliðinu. Það er svolítið að spilast fyrir heimaliðin. Sjáu í móttökunni hjá Villi. Frábær þarna. Já. Háká er að verja þetta samt. Hjördís er að negla þetta í áhörnina út fyrir. Háká er að taka sína sénsa. 7-0 staðan orðin og við fáum leikli. Og afturheldingu. Heyra hvað Eduardo hefur að segja. You have Hanna in 5. Hanna is the middle defender. If you put the ball in her, maybe can defend the ball, but not good. Okay? Hey, we are 0-0. Thinking that 0-0, not 7-0. 0-0. Come on. Já, hann var nú bara svona bendaði á að notfæra sér það að Líburöfum væri úta og Hanna væri að verja þar sem við köllum stöðu 5. Og það væri tækifæri. Já, hún varði reyndar mjög vel áðan og væri hins vegar að gefa frábærlegu. Kristín Sæli laumar, Birta ver þetta.
Hjördís í sóknina, það er varið. Tækifæri fyrir Aftureldingu að komast á blað. Kinkeid, það er varið. Það er bara ná ekki að klára sóknirnar. Laufey, Karin er að verja þetta en það fer upp í Rjáfur. 8. stigið komið, 8-0. Þetta er orðið rosalegt bil að prófa núna. Lítur frábæli út fyrir HK, það verður að segjast eins og er. En þá er það Hanna. Hún keyrir þetta á Kinkeid sem að þarf að klára þetta en hún gerir það ekki. Kristína verð þetta smass frá Hjördísi, aftur Kinkeid og þarna klára á smassinn. Loksins. Kom stig hjá Aftureldingu og snúningur. Ekki hleypir þetta nýju blóði í leik Aftureldingar. Sjáum hvað setur Kristín Salín komin í uppgjöfina. Þurfti helst að setja móttökuna hjá HK í vandræði til að þetta er góð móttaka þarna. Frábær móttaka. Og það er sótt á miðjunni. Fríða setur þetta í netið og niður. Það ná ekki að verjast þessu. Staðan 9-1. Þá er það Laufey. Það er kannski meira pressan úr uppgjöfunum hjá HK og er svolítið farið að skila sér núna. Jæja, Kristína tók vel á móti þarna. Kinkeid setti þennan í hornið eða hvað? Nei, aftur fyrir. Áfram undir Laufey að gefa upp. Þetta er ekki góð staði hjá Aftureldingu. Sjáu þið þetta rosaleg uppgjöf. Siglir í gólfið. Þetta er svolítið það sem skilur liðina núna. Rosalegar uppgjafir. Og aftur leiklega hjá Aftureldingu í stöðunni 11-1. It's very good, sir. Girls, focus. I don't care if we lose this set. I don't care. I really don't care. I need the players full of confidence. We cannot play half of the power. We cannot. Full. Okay? And please, when we are in this situation, we need to stop. Don't run too much. Side out important, yes, side out. Já, við heyrðum þarna hvað Eduardo var að segja við sitt lið. Hann hefur ekki áhyggjur af stöðunni, hann vill eins og að fá leikliðsins í gang. Átti að segja á því að það verður erfitt að snúa þessari hrínu við en það er leikurinn ekki búinn þó hún tapist. Það er að halda áfram og gera meira. Svakaleg uppgjöf aftur frá Laufeyju. Það eru hreinlega að tæta móttökunni sundur í Aftureldingu. Það er erfitt að standast þessa pressu. En Vili tekur meistara vel á móti núna. Flott smassarni hjá Kinkeid. Það er spurning að þarf eitthvað mikið að gerast hjá Aftureldingu. Það þurfa að svona skrúa sig einhvern veginn í gang og Já. það er alltaf einhvern möguleika. En staðan er nú 12-2. Þær voru nú með hvað 9-10 stiga fórstu, var ekki bara 22-12 í annar hreinu og Afturelding sótti þá verulega að þeim. Þannig að þær hafa mun meiri tíma núna til að vinna þetta. Vissulega. Það er nóg eftir að hreinunni. Það er flott stig hérna hjá HK. Hjördís er komin í uppgjöfina. Og hún fer í flotið. Hún er búin að vera svolítið með hoppuppgjöfina líka í vetur en haldið sig við flottuppgjöfina í þessum leik. Og það er Karen, Háurnin tekur þetta, Karen bjargar sig yfir samt. Og þá er það Elisabeth, Háurnin er í þessu, það er varið. Og þá er það Kinkeid úr afturlínunni og hún skilar þessu í hús. Já, það er aðeins lífi í Aftureldingu núna. Sigdís, tilbúin í uppgjöfinni. Elisabeth tekur vel á móti eins og yfirleitt. Tók af slaginu, jæja, þessi fór upp í Rjáfur. Kristín Salín var í þessu en það
Það vissulega ekki mjög hátt í loft sem í Faralundi. Það var að dempa varnina svolítið mikið. Þá það þríða 14-3 staðan. Þetta á flottri siglingu fyrir heimastúlkur heldur betur. Já, þessi móttaka var ekki góð en hann náði að koma boltanum yfir. Þá það Hanna, þetta varið tækifæri núna. Það Karen þarf að vinna úr þessu og gerir það. Þessi í hornið bara. Árn ákvæmt smass. Svo aðeins að róast núna leikurinn í afturheldingu. Það svona spennustig, það svona farin öll spenna úr þessari hrínu. Það svona, við erum farin að spila meiri ró. Þessi var, já þessi þetta endur úti. Það var nú hárfínt. Þetta svolítið að falla með HK. Þannig móttakarinn í lagi, nú hlýtur að koma sókn á miðjuna, það gerist, það ná nú að verjast þessu. Elisabeth bjargar boltanum yfir tækifæri núna og afturlínan í þessu, það varið, Hjördís gerir það. Elisabeth, Kincaid verð þetta, þá Karin á afturlínunni og þessi hvar, úti. Já, þetta ekki að ganga upp hjá afturheldingu. HK að keyra yfir gestina í þriðju hrinunni. Stíðan að fara að líta rosalega vel út hjá þeim eftir tap í fyrstu hrinunni. Já, þessi móttakar ekki góð. Þannig með annan lípir á inna hjá afturheldingu. Leikmaður nr. 12, Hilma Jakobsdóttir. Þá það skipting tilbaka. Kate Jessel inn á og Karen út af. Jessel verður bara að skrúa sig í gang. Liðið þarf á henni að halda. Já, þannig fengum við Frelsingja bara undir rittaraborðið. Já. Það ekkert öðruvísi. Það döði ekki til. 18-4. Það allavega að leggja sig í þetta stelpunar. Það ekkert að kvarta því. Móttaka flott núna. Þá það vel ína með hörkusmass, það varið. Og Elisabeth neglir þetta, þessi út fyrir. Engi snerting. Það var hátt uppi hann, náði bara ekki að stýra þessu niður á völlin. Spurði hérna sendiröðuna og staðan 5-18. Þetta rosalegur munur. Það hefur varla mátt koma, já það eiginlega ekkert sem að skilur þessi lið af að svo jafnar hafa viðuregnina verið. Nú eins og bara loftið sé að fara úr afturheldingu. Það gerist hér. Elisabeth, það varið, möguleiki hérna. Kincaid, hún ekki að setja boltan yfir í þriðja skipti í hrinunni sem hún setur boltan í netið. Það bara ómikið. 19-5. Það spurning hvort það sé einhver leið tilbaka núna fyrir afturheldingu. Það verður fróðlegt að sjá. Það reynir á andlegu hliðina núna. Villi að taka lista vel á móti reyndar. Þetta allt saman varið hins vegar. HK stelpur að berjast rosalega boltan. 25. Já, HK varð Íslandsmeistar á síðasta ári eftir mikla rimmu við afturheldingu þar sem að HK var þá svona underdogs í þeirri viðureign. En með mikilli stemningu og mikilli baráttu höfðu þetta og ekki síst góðum vörnum og þær hafa nú fengið góða liðstykki í varnarvinnunni núna með Birtu sem uppspilara. Hún gríðarlega góð vörn. Heldur betur. Sáum að Elisabeth að taka, já hún var að taka ás þarna en áhörnin var í þessu. Fjóla setur hennan eins og að rút. Það gengur einfaldlega ekki neitt hjá afturheldingu. Það bara stendur ekki steinn yfir steini í leik liðsins. Það algjörlega
heillum hornar. Það alveg ljóst hvernig þessi hrina fer, hvort liðið fer með sigur í það minnsta. Þarna kemur flott móttaka. Mjög góð móttaka. Og Hávörðin í þessu. Hjördís reynilega jarðaði þetta afturlínuspass og 23. stig komið. Spurningin bara hvað á Afturelding eftir af spilum til þess að spila út í þessum leik. Sjáum, jæja. Elisabeth setur þennan í netið, fór mjög langt aftur fyrir völlinn. Að reyna að fá meira flot á boltan. Þá það Fjóla. Það væri nú gott fyrir Afturelding að fá smá reynsli hérna í lok hrinunar. Það er nauðsynlegt til að hafa með sér. Já, þetta gerir Hjördís vel þarna. Gott vörn núna hjá Jesel, en ekkert verður úr sókninni hins vegar. Það Hjördís. Þetta varið. Kincaid hlýtur að fá þennan og skilar þessu vel. Frábær vörn hjá Steinunni þarna. Nú Hjördís að gera þetta vel. Já. Stýrði boltanum þarna með línunni. Jesel náði ekki að, já hún réði bara ekki við þetta. 24-6. Þetta eru ótrúlega tölur. Já, það verður erfitt fyrir Aftureldingu að koma sér í gangi í næstu hrinu fyrir að fá svona útreið. Já, sjáum að Velína með gríðarlega góða móttöku. Sótt af miðjunni, en það bara ekki nógu öflug sókn. Og það Kincaid, þetta allt varið. Það svona eins og bitið sér farið úr sókninni, en já, þetta komið í hús. Þriðja hrinan algjörlega eign HK. 25-6, takk fyrir. Það er varla að maður trúi þessum tölum. En meðan að liðin gera sig klár í fjórðu hrinuna sem að mögulega verður svo síðasta í þessum leik. Tökum við okkur örstutt hlé.
Þá erum við komin í fjórðu hrinnuna í þessum magnaða oddaleik, 5. leik þessara liða. Takk fyrir á örfáum dögum. Leikmenn eru orðnir þreyttir en það er mikið undir. Það er hreinlega allt undir hér í þessum leik. Það er ljóst að bikarinn fer á loft. Eina spurningin er hvaða nafn verður grafið á hann. Heimaliðið hér, HK, er hins vegar í kjörstöðu eftir að hafa hreinlega valtað yfir gestina úr Mosfellsbænum í 3. hrinnunni og eru komnar í 2-1 í hrinnum. Bara vel af stað vinna fyrsta stigið hér. Og við vorum að velta því fyrir okkur hér lýsingur áðan. Hvaða spil raunverulega Afturelding ætti á hendi til þess að snúa þessu við og kannski er þetta eitt þeirra. Við sjáum að Afturelding hefur breytt sinni uppstillingu og Kate Jeseler sem hefur spilað í Díóstöðunni, hún er búin að vera að ströggla, var að gera það í síðasta leik og hefur ekki náð sér að strik í þessum leik. Það er eitthvað meiðsli að plaga hana en Telma er sem sagt komin inn á í hennar stöðu, í Díóstöðuna sem er, skulum við segja, hinn náttúrulega staða Telmu. Sjáu þið þetta, rosaleg smass þarna hjá Hjördísi. Kristína er í boltanum, það dugir bara ekki til. Það er ljóst að heimastúlkur koma einbeittar til leiks hérna í 4. hrinnunni. Það er ætlað sér að klára þetta. Við heyrðum leiklegaðan í 2. hrinnunu þegar að Emil var að segja við þar að þær gætu gert hvað sem er. Hafa eldmóð, þora og svo virðist sem að hann sé búinn að stimpla þetta svolítið í þær. Maður sér alveg að það er gríðarlegur vilji í þeim. Það er hamrað þetta allt saman. Já, mjög ákveðnar. Það er hins vegar það sem hefur vantað algjörlega hjá Aftureldingu. Þá er það Fríða. Þetta er hins vegar vel varið. Sigdís setur boltann yfir. Og það Hjördís. Já, vörnin kannski að komast eitthvað í gang núna. Þetta var skelfileg slagana hjá Kincaid. Hvað var þetta? Eitthvað sem að stemdi ekki hjá henni. Hún smelti boltann í mitt netið. En ég skil ekki að hún spila bara ekki meira á Telmu þarna fram í netið. Við vorum að kvarta undan þessu síðasta leik. Þarna Kincaid er með þetta. En sjáum til. Hún hlustar á okkur. Kristín Salin hendi næsta bolta þarna aftur fyrir sig og Telma smurði þetta í hárnin út fyrir 4-2. Sigdís. Það með uppgjöfina. Mjög góð uppgjöf. Flott uppgjöf. Vandræðagangur núna hjá HK. Þessi er út fyrir Elisabeth, algjörlega órög hérna við að láta vaða. Tekst ekki alltaf. Oftast samt. 4-3. Þetta er allt önnur byrjun hjá Aftureldingu. Lentu undir hvað? 9 eða 8-0 eða hvað hann var. Allavega 8-0. Það voru ekki með þetta í byrjunni. Elisabeth tekur að þessu slagi, þetta er auðvelt. Þarna Telma verður að vinna úr þessu. Gerir það ekki. Jæja, ekki búið. Það er laumuspil núna í gangi. Þar endar þetta. Elisabeth þarf að lauma þessu en Háurnin étur þetta. Það var Telma. Sjáu þið þetta. Hún er alveg vitlaus. Telma þvílíkt einbeitt. Ætlar að stimpla sig inn í þessa hrinnu. Já, kannski er hún ásinn sem að Eduardo átti í erminni. Hver veit. Þá er það Elisabeth og Háurnin er í þessu. Allt annað að sjá Aftureldingu núna. Aftur er Háurnin í þessu, dugi samt ekki. Elisabeth er hátt uppi. Staðan 5-4. Það er allt annað leikur núna. Afturelding hefur ákveðið að mæta. Hér í 4. hrinnunni. Það er stigur nú bara eiginlega yfir 3. hrinnuna. Gerðu frekar lítið. Víða með flotta uppgjöf. Bullandi vandræði móttökunni. Telma er ekki í neinum vandræðum í sókninni hins vegar. Sjáu þið þetta. Þetta er gríðarlega jákvæmt fyrir leikina. Það skuli vera vaknaðar aftur. Heldur betur. Staðan 5-5. Þá er það Telma í uppgjöfinni. Hún á algjörlega eitraðar uppgjafir ef hún næsir á strik. Já,
Steinum nær að bjarga þessu. Þetta er, ég ætla að segja þetta væri varið en það var alls ekki varið. Bolti endaði bara til vegg. Það var Elisabeth sem að neldi þetta, hún er hátt uppi. Hún er gríðarlega hátt uppi. Þá er það Birta. Karin tekur vel á móti og fær boltan síðan. Smýr þessu í gólfið, þar fór þessi. Þetta hefur farið á milli varnarmannanna væntanlega. Já, það held að það var alveg með hana. Enn er jafnt 6-6. Já, það skildi þó aldrei verið að við fengjum 5 hrynur. Ekki svo það sé að koma okkur upp óvart. Karin með flott upp. Nei, hún er ekki svo flott. Siglir hérna töluvert aftur fyrir. Já, þetta eru kannski mistök sem að Afturelding vildi nú losna við. Það er búin að setja 2 uppgjafir aftur fyrir. Og þá er það Elisabeth, fer langt aftur núna. Þessi er út fyrir líka. Nei, þessi er inni. Já, hann datt þarna niður. Já. Hann virtist að vera á leiðinni langt út fyrir hann féll bara. Heldur betur, steinlá hann leiði yfir hann bara hann í restina. 8-6. Kemur annars upp þar, Karin tekur þetta. Hver þarf að spila þessu upp? Það gerir Kristína. Þessu er laumað í hárnina og niður. Kincaid skynsum núna. Vann vel úr þessu. Já, það er heldur betur. Annar leikur í gangi núna, 8-7 í 4. hrynunni. HK er nokkrum stigum frá þessu og þriðja uppgjöfin. Já, þetta er einbeitingin og stressið. Afturelding er núna með bakið algjörlega upp við vegginn. Svigrúmið er búið í hrynum. Við hefum kannski verið uppálagt að pressa uppgjöfunar. Það voru að fá erfiðar uppgjafir á sig áðan og lendi í vandræðum. Karin að taka vel á móti núna, Thelma úr afturlínunni og neglir þetta. Þessi er út fyrir. Hitt ekki völlinn, þarf að gera betur þarna. 3 stiga munur en leikurinn er í fullum gangi engi að síður. Það er allt og snemmt að vera að spá eitthvað um þetta. Mikið eftir. Anna María með uppgjöfina búin að gefa vel upp í allt kvöld verð ég að segja. Hörku uppgjafir alveg. Það gera móttökunni erfitt fyrir. Þetta gerir Kincaid hins vegar rosalega vel. Þarna lamdi hún almennilega. Það hefur þurft að gera meira af þessu stelpan. Láta vaða svolítið. Það er Kristín Salín. Það var að gera betur en áðan. Setti fyrstu uppgjöfina hérna langt aftur fyrir. 10-8. Já, þessi er inni, Hjördís tekur á móti. Þá er það Fríða á miðinni, neglir þetta. Nei, það er varið. Og þá er það Thelma. Hún ætlar að lauma þessu. Steinun er búin að lesa þetta fyrir löngu síðan. Hjördís smýr þannig í hárnina út. Velgjart hjá henni. 11-8. Já, þetta var virkilega velgjart hjá henni því að boltinn var nálægt netinu og hún setti þetta utanvert í Thelmu. Já. Það er það Laufey með sínar eitruðu uppgjafir og raða inn stigum hérna í 3. hrynunni. Thelma hlýtur að fá þennan. Fær boltan, neglir hann í hárnina niður. Thelma er að koma rosalega öflug inn hérna í þessa hrynu. Satt yfir alla 3. hrynuna í Marja. Já, henni var skipt út eftir að vera búin að lenda í móttökuvandræðum þarna 2-3 móti Hönnu ef ég man rétt. Og satt svo þar sem eftir var. Steinun tekur vel á móti hér, Fríða fær þennan. Og þetta er varið, virkilega vel gert hjá Kristínu þarna. Thelma setur hennan í hárnina, vill fá hann aftur en það er Karin sem fær boltan. Þetta er varið. Hún hlýtur að koma að bolti hérna á kantinn, það er Hjördís, laumar þessi yfir og hann er úti eða hvað? Nei, hann er inni. Þetta er að falla með HK hér, 12-9. Það er færast nær þessu, hægt og bítandi. En það er allt annað að sjá Aftureldingu, þær eru að verja, þær voru lítið að verja í síðustu hrynu, þær eru að verja núna. Það eru betri móttökur þannig að
Heldur betur, það bara svo að við annað lið mætt inná fyrir höndu Aftureldingar. Það gerst mikið hérna í hliðinu. Frábær móttaka og Thelma að setja hennan inn. Hún raðar inn stígunum stelpan. Heldur Aftureldingar floti hérna. Já, sóknarlega hún algjörlega að halda þeim á floti. Og það Háká sem tekur leiklega stöðunni 12-10. Hlustum á Emil. Stelpur, þið verðið að negla krossvörnina betur. Þetta allt verjanlegi boltar. Og á móti Thelmu bíða í blokkinni. Það mjög mikilvægt. Hún ekki á fyrsta krafti en hún að nota slægið. Hún fer upp, bíður og slær svo. Og stelpur, þetta allt boltar sem við að taka hérna fyrir aftan. Hún bíður þangað til að blokkina aðeins var hann að síga og svo slær hún. Bíðið aðeins lengur með blokkina og við að verja þetta hérna út við. Stelpur, já, þetta bara kerfi sem við að spila. Koma! Koma nú! Og stelpur bara rólegar, þolinmóðar, allan tíman. Já, þolinmóðar, en hann vill að þær verji spössin frá Thelmu. Já, hann setur fókusinn alltaf á Thelmu. Hann vill ekki að hún fari að klára þessa hrinu. Það ekkert skrítið við það. Þá það Fríða fyrir aftan. Þetta stig, vel gert. Hvert stig rosalega dýrmætt núna. Rosalega dýrmætt kominn hingað í leiknum og þessu einvígi. Þeir að sjást í endalokin. 13-10. Þessi móttaka var ekki góð. Karin þarf að klára þetta. Það ekki að gera það. Áhenni lokaði. Hanna María. Gott áhennana hjá henni. 14-10. Afturheldingar ennþá með í þessu. Á eftir. Og Afturheldingar tekur leiklega í stöðunni 14-10. Þá skulum við hlusta á Eduardo. Yeah, I know. Gail, recover this. Believe in yourself, please. I made a mistake. Billy had a reason. Play with your emotion, but in your benefit. In your benefit. Not against you. Not against you, please. Come on, guys. Já, þetta var frekar einfalt. Við verðum að hafa trú á verkefninu. Stelpur, hafið trú á þessu. Við getum klárað þetta. Það snýst máli núna. Það með ekki gefast upp, með ekki hengja haus. Það voru að halda áfram. Það allt hægt í þessu. Þessi leikur alls ekki búinn. 10-14. Fríða með uppgjöfuna. Kincaid tekur vel á móti. Núna Thelma hlýtur að fá þennan. Sem hún gerir núna varið frá henni. Elisabeth smyr þennan inn. Þetta var flott slag hjá henni inn fyrir hórnina. 15-10. Já. Fríða með uppgjöfina. Fínar uppgjöfi hjá henni. Karin tekur á móti. Fær boltan aftur. Já, það var nú kannski ekki besta uppspilið. Möguleiki hér fyrir Háká. Nei, þetta var ekki gott heldur. Það vantar sóknina núna. Hún ekki að koma. Kannski kemur hún hér á afturlínu. Það Laufey. Þetta varið. Og Thelma hlýtur að fá þetta. Nei. Kincaid þarna landi hún almennilega. Fjóla, hvað er þetta að gera? Þetta fékk þarna dauðafæri við netið. En þetta að leggja boltan yfir en það gekk ekki upp hjá henni. Já, þetta kannski svolítið dæmigert fyrir leika Afturheldingar hér í kvöld. Áfram heldur leikurinn. Fríða með sína flottu uppgjafir. Og það Karen. Þetta varið. Já, þetta svona tiltölulega auðvelt möguleiki núna. Nú það Thelma. Hún hittir ekki boltan en vörnin í vandræðum. Bjargþessu samt. Virkilega vel gert. Aftur Thelma og nú neglir hún þessi í gólfið. Sjáu þið þetta. Rosaleg tilþrif núna að báðum liðum. Þeir ekki hættar stelpurnar á Mosfellsbænum. Þeir eru ekki búin að segja sig síðast orðið þessum leik. Og 16-11 Thelma í uppgjöfinni. Nú þarf eitthvað að fara að gerast. Það
eitthvað mikið að fara að gerast. Flott uppgjör hjá henni, Steinunn er að bjarga þessu. Elisabeth yfir með þetta, gerir það. Og hvað gerist hér? Aftur sóknur á afturlínunni og það Kincaid sem hamrar þetta niður. Það heldur betur að færast líf núna í þennan leik. Já, sóknin er búin að vera dálítið í höndum Telmu. Núna þurfa hinnar afturhendingastelpunar að fara að rísa upp. Telma er komin í afturlínuna. Já, hún er hérna í uppgjöfinni. Það er flottar uppgjafir. Það vantar ekki móttakan, er virkilega góð núna. Og Hávörðin er að loka þessu. Fjóla var í þessum. Fjóla og Karen annað saman. 13, 16. Þetta er að verða leikur. Ég skal segja ykkur það. Þessi hrina er alls ekki búinn. Það er bara að halda haus fyrir afturheldingu. Steinunn er að gera rosa vel í móttökunni. Þetta er allt og lágt þetta uppspil. Tækifæri fyrir afturheldingu. Það er Telma úr afturlínu. Hún neglir þessu niður. Hún er að draga þetta heim núna. Miskast að jafna þessa hrinu 16-14. Sóknarleikurinn hefur verið settur í annan gír núna hjá afturheldingu. Það verður bara að segjast eins og er. Pressan að færast hérna yfir, sjást alveg greinilega hér, 15-16. Spurning leikli að báði þjálfararnir eru búin með sikkort hlið ef við vann þetta rétt. Hér kemur skipting. Og núna kemur Matthildur inn á fyrir Laufeyju og þessu sinni ekki beint í uppgjöfina. Heldur í móttökuna. Já, hún har hjálpað til í móttökunni væntanlega. Nei, hún er ekki eins og með í móttökunni. Vörninni kannski, hún er mjög góð bæði í móttöku og vörn. Telma gerir núna mistök á öfurstundu, 17-15. Það losnaði þarna hnútinn hjá afturheldingu, nei hjá HK segi ég. Við erum alveg að missa hausinn hérna í lýsingunni. Eðlilega. Að Birta með fína uppgjöf, Kincaid er að koma sterk inn núna, Fjóla með flott smass, 17-16. Þetta er að verða alvöru leikur hérna í fjórðu hrinunni. Það er bara sóknarleikur afturheldingar, er bara einhvern veginn allur annar, það er bara allt annur holning á liðinu. Það er eins og þær hafi núna allt í einu trú á þessu. Já, trúin er komin upp, það er engin spurning. Karen með fína uppgjöf, Steinunn tekur á móti. Það er sótt á miðunni, Hjördís neglir þessi er úti. Já, sjáu þið þetta, 17-17, takk fyrir. Við erum með leik í höndunum hérna, all svakalegan. Sjáu þið Matthildi, komin alveg svekkköld hérna fram við netið og smýr þetta með netinu. Er niður hjá HK, 18-17. Þetta var rosalega flott lag á henni. Gríðarlega flott lag. Alveg ísköld. Það eru aldrei síðan að fara á taugum. Virkar aldrei stressuð. Ára stóra systir Elisabeth. Og móttakan er góð, Kincaid er svoleiðis búinn að stilla sig inn í móttökuna. Þetta er Hávörðin sem étur þetta, Hára Telma á afturlínunni. Hún neglir þetta og þetta er inni, takk fyrir, algjörlega á línunni. Línuvörðurinn með þetta allt á hreinu, 18-18. Ára skipting hjá afturheldingu, Steinunn er að koma inn á fyrir Fjólu í uppgjöfina. Ekki það að Fjóla hafi verið að gefa eitthvað illa upp. Fá aðeins að slaka á en þetta er svakaleg staða fyrir unga leikmann að koma inn í. Já, þetta var kannski ekki mikill greiði að gera henni þarna. 19-18, hún hélt ekki einbeitingunni alveg. Þetta er eitthvað sem að þjálfarinn verður að meta hverju sinni. En leikurinn er ekki búinn, 19-18. Þetta er allt í járnum hérna í Faralöndunum. Og spurningin er hvort að við fáum 5. hrinuna, móttakan hjá afturheldingu allt önnur. Þetta er svolítið nálagt. Hjördís er að vinna úr þessu. Bróð boltanum hérna í Hávörðina. Skynsemi ræður, takk fyrir, var einhvern tíma sagt. Réði ferðinni þarna.
Þá það Hanna María komin í uppgjöfuna. Það ekki góð staða fyrir afturhendingu. Það ekkert sérstakar fréttir. Og Edu ætlar að... Já, hann tekur bara strax leikli. Hann ætlar ekki að láta hann að gefa upp eina uppgjöf einu sinni. Hún var að koma í sína aðra uppgjöf. Eiríkur Edu segir. Don't worry, yeah, don't worry. Breathe. Now it's time to breathe. Go inside, recover this. Please, girls. Only with Elizabeth we go inside the field. With the others we need to stay back, okay? Because I'm trying to put the ball. If it's Loima, we run and we take. With Elizabeth is the only one. Come on, girls, it's not impossible. Come on, come on. Já, þetta vel hægt, segir Eduardo. Þetta vel hægt. Hann bara að reyna að halda trúnni í liðinu. Það aukast pressan hér. 20-18. Og Hanna í uppgjöfinni. Hún heldur áfram að negla þessu. Og það gerist hér. Kincaid. Og Hanna að verja þetta meistaravel. Þessi hins úti. Já, við heyrum Eduardo fagna þessu vel og innilega, ekkert að því. Hann má það alveg 20-19. Jeska sigur, þetta ætlar að fara alla leið eða hvað. Hér skipting tilbaka, Matthildur út og Laufey inn aftur. Kristín Salín. Það flotta uppgjöf sem að Jeska sigur það. Kristín Salín með ás. 20-20. Þetta var rosaleg uppgjöf hjá henni. Já. Datt niður. Og vondu fréttinnar eru þær fyrir HK að Thelma komin í framlínuna. Já, það lítið góða fréttir núna. En áfram heldur þetta. Móttakan flott hér, Elisabeth með allt á hreinu og Laufey, áhörnir í þessu, þetta varið, fáum við sókn núna. Það Thelma, þetta alltaf langt frá, Birta ver þetta og Laufey slær hér. Þetta meistaravel varið hjá Kristínu Salínu, Thelma slær þetta, neglir þetta, Laufey ver þetta. Jeska sigur það, þetta yfir, þessi úti. Já. Frábæra varnir að báða bóa og sóknir enda líka. 21. stigið. Hversu dýrmætt það? 21-20. Hvert stig svakalega dýrmætt núna. Það Laufey sem að gefur upp. Það vera rosalega uppgjöf og hún það áfram. Það Thelma. Hún þarf að gera eitthvað, nei. Þetta var ekki það sem afturhending þurfti á að halda. Það átti að negla þetta stelpan. Með vera fullheit í sókninni. Brosinu bara að þessu, jæja. Áfram heldur þetta 22-20. Laufey búin að vera með rosalega uppgjafir. Áfram heldur það. Það minnkar ekki pressan þar. Kincaid. Þetta varið en vörnin tekur þetta. Thelma þarf að skila þessu. Það gengur ekki hér. Sigdís. Nei, hann á ekki að halda loft í þessu. Jeska sigur það, Birta með rosalega mikilvægt stig í áhörninni. 23-20. Eins vegar svolítið klaufagangur hjá afturhendingu. Þær höfðu alla möguleika á að taka þetta stig þarna við netið. Áfram er að Laufey. Já, tókum aðeins að þessu slagi. Karen tekur þetta og Thelma verður hreinlega að klára þetta og hún gerir það. Gríðarlega mikilvægt stig hjá afturhendingu 21-23. Thelma heldur lífi í þessu. Þær hafa ekki sagt sitt síðast orð hérna afturhendingastelpur. Þær þurfa á stigið að halda núna. Það rosaleg spenna núna í Fagralundunum. Það alltaf að fara límingólum hér. Kincaid. Góð móttaka. Ára Fríða. Þetta þessi inni. Fyrriðin með rosa stig hérna. Einhvern veginn hélt nú að vörnin myndi taka þetta hjá afturhendingu en svo var ekki. 24-21. HK þarf 1 stig til þess að tryggja sér sigurinn hér og halda bikarnum hér í Kópavoginum. Það Hjördís. Á móttakan aðeins að ströggla.
Karen setur þennan yfir, núna er tækifæri. Þetta er varið, Thelma setur þetta yfir, nei. Já, þessi er í gólfinu. Leiknum er lokið með 3-1 sigri Háká. Það er ljóst að Háká er Íslandsmeistari í blaki kvenna og reyndar karla líka. Það liggja alla leiðir í Kópavogi núna. Frábær endir á veturinum hjá þeim. Já, það var svona, stemmingin var meiri, Háká meiri megin. Það svona virtust vera andlega meira tilbúna í þennan leik. Já, heldur betur, afturhending eiginlega hvarf af vellinum í 1,5 hrinum, mættu svo til leiks í 4. hrinum og við fengum heldur betur leik. Já. Hleyptu virkilega spennu í þetta, sýndu hvað þær geta. Þær geta spilað hörku flott lag og þær geta gengið stoltar frá þessu úrslitaeinvegi. Þær gáfu allt í þetta en á endanum voru það Háká-stúlkur sem voru sterkari. Með frábærum kafla hér og frábærum leik í þessum óttaleik hér í Karlundi. Háká eru Íslandsmeistarar 2017. Náðu að hefna fyrir ófærirnar í bikarnum. Virkilega sætur sigur hjá þeim. Við ætlum að freista þess að fá nokkur viðtöl við leikmenn og við þjálfara. Það er ekki langt.
Skulum gefa liði afturöldingar gott klapp fyrir að gera þetta úrlíknast með hörðu spennandi og fara liðinu í 5 leiki. Og þá komið að því að fyrirliði HK, Fríða Sigurðardóttir, fái afhenta Íslandsmeistara titilinn 2017.